Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Weber Ben, ech si Chefkach am Restaurant Gudde Kascht an haut zesumme maache mer e flambéierte Camembert mat Whisky an eng Bier karamelliséiert an ofgelëscht mat roudem Wäin. Mir brauche Camembert, Bier, Airellen am Sirop, roude Wäin, e bësse Botter an Zocker. Fir d'éischt huele mer d'Bier, mir schielen se, schneiden se a kleng Küben, wäerten déi da mat Botter an Zocker e bëssechen ubroden, waarde bis datt den Zocker karameliséiert ass, da mat roudem Wäin ofläschen an dann zwee, dräi Läffelen Airellen derbäi, zwee, dräimol dréinen, villäicht eng Pouz Salz. An dat war et schonn. Da fänke mer un ze karameliséieren. Dofir huele mer d'Pan, maachen déi waarm, 7, 8, huelen e bësselchen Zocker. Wann den Zocker zu Karamell ass, dann geheien mer d'Bieren derbäi, ginn e gudden Schlatz Botter derbäi. Dat Ganzt gëtt dann mam Wäin ofgelëscht. Da maache mer e Läffel Airellen derbäi. Da man mer eng Pëtz Salz derbäi. Dann huele mer nach eise Camembert. De Camembert schneide mer am X an, fir datt d'Hëtzt besser dono kann erausgoen an datt en net op de Säiten opbascht. De Camembert kënnt bäi 160 Grad an de Schäffchen, ongeféier 3 bis 5 Minutten. Wa mer en dono erausgeholl hunn, zerwéieren e mer mat de karamelliséierte Bieren a flambéieren e mat Whisky. Wann eisen Camembert dann schéin wootleg aus dem Schäffchen kënnt, dann huelen mer eis Zooss. Dann maan mer e bësse Whisky drop.